اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة وسعت كل شيء رحمة وعلما واغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تك السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. Jemaah kekasih Allah yang sedang beriktikaf di masjid yang kita cintai, Masjid Lambak Berakas. Seperti biasa, tazkirah subuh kita awali dengan melihat satu ayat, dua ayat surah As-Sajdah. InsyaAllah renungan pagi ini bersama ayat 22. Bersama ayat 22 surah As-Sajdah halaman 417. Semua 30 ayat ya, surah As-Sajdah ini semua 30. Kita ambil satu atau dua ayat setiap kali pertemuan. Ayat 22 Allah memperingatkan waman azlamu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waman azlamu mimman dzukira biayati rabbih thumma a'rada anha. Inna minal mujrimina muntaqimun. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah. Bila berjumpa ayat yang membawa peringatan keras, ancaman keras tentang orang yang tidak menuruti perintah Allah, macam di sini kita disunatkan berdoa minta perlindungan. Kalau berjumpa ayat yang bisai memuji orang beriman, orang yang taat, kita digalakkan berdoa supaya ditolong Allah merealisasikan ayat tersebut. Di sini terjemahan ringkasnya waman azlamu mimman dzukira bi ayati rabbih. Orang yang paling jahat. Ini cerita orang yang jahat nih. Paling zalim. Orang yang paling zalim mimman dzukira bi ayati rabbih, diberi tazkirah, dia diperingatkan dengan ayat kalamullah, thumma a'rada anha, dia tidak mau menerimanya. Diberi tazkirah, tak mau mendengar, tak mau mengikuti. Orang itu azlam, paling jahat. Paling jahat. Waman azlam, orang yang paling jahat, paling zalim. Kadang-kadang kalau diterjemahkan dengan zalim, kadang jemaah lambat memahaminya. Kalau diterjemahkan dengan paling jahat mungkin cepat ya. Tapi pada dasarnya di sini orang yang paling zalim. Zalim terhadap dirinya, zalim terhadap keluarganya kalau dia orang yang berkeluarga. Zalim terhadap masyarakat, zalim terhadap umat. Waman azlamu mimman dzukira bi ayati rabbih. Orang yang paling zalim, paling jahat bila diberi tazkirah. Dzukira itu tazkirah. Dzukira itu tazkirah. Tazkirah diambil pada kata dzakkara yuzakkiru, dzukira tazkirah. Orang yang memberi peringatan dikatakan muzakkir. Waman azlamu mimman dzukir. Orang yang paling jahat, yang paling zalim bila diberi tazkirah bi ayati rabbih, dengan ayat rabbih, rabbih, ayat kalamullah, ayat Al-Quran. Demikian juga dengan hadis Rasulullah SAW. Thumma a'rada anha, kemudian dia tidak mau, dia berpaling, dia menjauh. Itu orang yang paling zalim.
Inna minal mujrimina muntaqimun. Ini resultnya. Allah akan membalas, Allah akan mengazab orang-orang yang jahat itu. Itu jahat. Mujrim itu penjahat. Penjahat. Kalau kita nak lihat secara terperinci, ada dalam surah Kahf, surah Kahfi kata orang Melayu ya. Tajuk yang sama, tetapi dalam surah Kahfi lebih terperinci, lebih jelas. Karena hari Jumat selalunya jemaah ya baca surah Kahfi ya. Boleh dilihat dalam surah Kahfi, bismillahirrahmanirrahim, halaman 300. Halaman 300. Di sini juga sama, waman azlamu mimman dzukira bi ayati rabbih. Awal ayatnya sama. Ayat berapa? 57. Ayat 57. Okey. Tadi dalam surah Sajadah ayat 22. Lihat ayat 57. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ فَأَعْرَضَ عَنْهَا. Bezanya dalam surah Sajadah ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا. Di sini dalam surah Kahfi فَأَعْرَضَ عَنْهَا. Dalam surah Sajadah dikatakan orang itu orang yang paling zalim, orang itu penjahat. Di sini tengok macam mana Allah menjelaskan ayat ni ya. Tengok di sini ya. Waman azlam, boleh kita baca ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayat 57 halaman 300. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Waman azlamu mimman dzukkira biayati rabbih fa'arada anha ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا نسأل الله العفو والعافية اللهم إنا نسألك العفو والعافية اللهم عافنا wa'fu anna. Di sini lebih detail lagi. Waman azlam, orang yang paling zalim, orang yang paling jahat. Mimman dzukira bi ayati rabbih, bila diberi tazkirah tentang ayat kalamullah, fa'arada anha, lalu dia tidak mau mendengarnya dengan fokus, dia lari. Wa nasiya ma qaddamat yadah, dia melupakan amalan dia yang lampau. Patutnya bila kita mendengar tazkirah, ingat lembaran yang lepas. Oh, banyak silapku ya Allah, banyak dosaku ya Allah. Bila kita diberi tazkirah, kita melihat lembaran yang lepas untuk kita membaikinya. Ini dia tidak. Wa nasiya ma qaddamat yadah, dia melupakan hari yang telah dia tempuh. Apa risikonya? Inna ja'alna ala qulubihim akinnah, orang itu akan disumbat hatinya. La haula wala quwwata illa billah. Hatinya akan ditutup. Ini kalamullah ya. Inna ja'alna ala qulubihim akinnah, hatinya akan disekat untuk memaham kalamullah karena dia tidak mau. An yafqahu, dia tidak akan faham, dia tak akan mengerti karena Allah sudah sekat. Kemudian wa fi adhanihim waqra, telinganya disumbat. Sudah hati tertutup, telinga disumbat. La haula wala quwwata illa billah. Wa in tad'um ilal huda, kalau diajak dia diseru
falan yahtadu izan abada, maklumat tidak akan masuk. Risiko ya. Ayat 22 surah As-Sajdah dikaitkan dengan ayat Kahfi. Banyak ayat seperti ini, seperti dalam surah Al-A'la, sabbisma rabbikal a'la. Biasanya hampir tiap minggu dibaca oleh imam ya. Surah Al-A'la juz 30 ada juga di sana. Surah Al-A'la sabbisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Di sana juga ada halaman 591 ayat 9, 10 dan seterusnya. Halaman 591 di sini perintah memberi tazkirah. Fadzakir, berilah tazkirah, sampaikan. Inna fa'atiz zikra, kalau tazkirah masih berguna, masih ada orang mendengar, sampaikan. Masih terpakai, masih berguna, sampaikan tazkirah. Fadzakir inna fa'atiz zikra, berilah tazkirah kalau tazkirah itu masih berguna, masih ada orang yang mau. Siapa yang mau? Dinyatakan di sini, sayadzakkaru may yakhsha. Yang mau mendengar tazkirah itu orang yang takut kepada Allah, ada rasa takut. Dulu kita sudah cerita dari mana rasa takut. Yakhsha itu khasyah, khauf. Takut kepada Allah salah satu sifat orang beriman yang patutnya dimiliki. Kalau tak ada takut, bahaya. Dia tak takut mendengar azan. Patut orang beriman takut bila dengar azan, dia takut dia kena datang. Kalau orang tak takut dengar azan, dengar tak dengar sama saja, tak mau menyahut azan, dia tak takut. Itu susah tu ya. Katakan di sini, saya dzakkaru may yakhsha, yang akan mendengar tazkirah itu orang yang ada rasa takut. Karena bila kita duduk bertazkirah seperti sekarang ya, khususnya sesudah subuh, ini tazkirah lepas subuh dengan tazkirah lepas maghrib tidak sama tuh, tidak sama. Tazkirah selepas subuh ini dalam hadis yang diakui oleh ulama, siapa yang datang dari rumahnya di pagi hari ke rumah Allah mendengar tazkirah dapat satu bonus haji. Subhanallah. Saya dzakkaru may yakhsha, yang akan mau mendengar tazkirah itu orang yang ada khasyah, ada sifat takut. Itu maka dalam hadis Rasulullah juga mengajar doa, Allahumma aqsim lana min khasyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik. Ya Allah, berilah kami rasa takut terhadapmu yang dapat membendung daripada melakukan maksiat. Doa Rasulullah yang dikatakan doa majlis. Hampir setiap pertemuan dengan sahabat, baginda mendoakan ini, Allahumma aqsim lana min khasyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik. Ya Allah, limpahkanlah kami rasa takut terhadapmu yang dapat menyekat kami daripada berbuat maksiat. Di sini cakap apa? Saya dzakkaru may yakhsha, yang akan mau mendengar tazkirah itu berguna baginya tazkirah. Jazakallahu khairan, barakallahu fiik. Orang yang takut. Siapa yang tak mau mendengar tazkirah? Tengok ayat 11. Wa yatajannabuhal ashqa. Wa yatajannabuhal ashqa, kalau makna literal ashqa itu celaka. Orang yang celaka tak mau mendengar katanya. La ilaha illallah. Ini kalamullah ya. Kalau bukan Covid, setiap Jumat dibaca ayat ini, dibaca surah ini. Salat Jumat ya, biasanya sebihis, sama ada pasangannya Al-Hataka di surah Ghasyiyah ataupun surah lain. Ini diantara surah yang perlu diambil berat, karena Rasulullah boleh dikatakan tidak miss baca surah ini tiap hari. Khasnya di sembahyang witir, seperti yang dibaca di mana-mana ya, di masjid. Kalau bulan Ramadan surah Sabis mesti dibaca sembahyang witir. Rasulullah juga bila sembahyang witir jarang miss membaca surah ini, karena message-nya
banyak yang penting di dalam. Semua mesejnya penting. Tapi yang berkenaan dengan pentingnya tazkirah, di sini Allah memperingatkan orang yang ada rasa takut kepada Allah, dia akan mau mendengar. Karena apa? Ini adalah peringatan Rabbul Alamin. Wa yatajannabu wal ashqa, ayat 11, orang yang sialan, yang celaka, dia akan lari. Dia tidak akan mau mendengar. Apa akibatnya? Alladzi yaslan naral kubra. Orang itu sudah menempah azab neraka, azab yang hebat, yang dahsyat. Macam mana keadaannya di sana? Summa la yamutu fiha wa la yahya. Dalam neraka itu hidup tidak, mati tidak. Jadi macam mana? Dalam satu keterangan ulama, satu menit katanya 40 kali mati dan hidup, mati hidup, mati hidup, mati hidup. Itu maka dikatakan la yamutu fiha wa la yahya. Hidup tidak, mati tidak. Balik-balik, berterusan. La ilaha illallah. Ada lagi dalam surah Bismillahirrahmanirrahim. Dalam surah lain, bila ahlun nar itu tidak tahan lagi azab neraka, mereka minta kepada malaikat Malik supaya kalau boleh mati selajur, jangan hidup lagi. Ada ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ada peringatan dalam surah Bismillah walhamdulillah, dalam Bismillah, dalam surah yang diawali dengan Hawamim. Wa qalu ya Malik liyaqdi alaina rabbuk. Ahlun nar meminta kepada malaikat Malik, katanya kami mau mati sekali kemudian jangan hidup lagi. Subhanallah. Ini penyesalan ahlun nar ya. Bila mereka la yamutu fiha wa la yahya, mati tidak, hidup tidak, artinya apa? Hidup dan mati, hidup dan mati berterusan. Lalu mereka mengadu kepada malaikat Malik. Qalu ya Malik, wahai malaikat Malik, penjaga neraka ya, liyaqdi alaina rabbuk. Kalau boleh kami mau mati terus, jangan lagi hidup. Itu maksudnya. Subhanallah. Apa kata malaikat Malik? Nih. Halaman surah Az-Zukhruf. Halaman 495. Halaman 495 ayat 77, 78, 77, 78. Okey. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Halaman 495 ya. Wa nadau. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa nadau ya Malik. Ya Malik. Malik tu bos di neraka. Ya Malik, wahai malaikat Malik. Wa nadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk. Qala innakum makithun. Laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aktsarakum lil haqqi karihun. Ini penyesalan ahlun nar. Bila mereka la yamutu fiha wa la yahya, mati tidak, hidup tidak. Artinya apa? Mati dan hidup, mati dan hidup. Berulang kali, berterusan. Lalu mereka meminta kepada malaikat Malik, liyaqdi alaina rabbuk. Kalau boleh kami mau mati terus. Tutup cerita, selesai. Apa kata malaikat Malik? Qala innakum makithun. Inilah nasib kamu. Kamu akan hidup mati secara berterusan, secara berpanjangan. Mana silapnya? Ini silapnya ayat 78. Dalam Quran ini
Kalau ada masalah, ada punca masalah, ada penyelesaian. Ada penyelesaian. Masalahnya apa? Laqad ji'nakum bil haqq. Kamu dulu di dunia sudah ada Quran, sudah ada hadis, ada tazkirah, ada pengajian, tapi kamu tak mau. Nah, ji'nakum bil haqq. Kami sudah mendatangkan pengajaran yang benar, kebenaran yang saya katakan dalam suratul Asr, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Kebenaran agama Allah, agama yang benar sudah sampai kepada kamu. Walakinna aktsarakum lil haqqi karihun, tapi kebanyakan kamu tak mau. Tak mau Al-Qur'an, tak mau hadis. Inilah dia ya. Inilah dia tadi kita, karena bila kita baca surah Sajadah ayat 22 tadi, karena dia tengok dalam surah lain seperti surah Kahfi tadi ya, dilihat juga dalam surah di sini tadi surah Az-Zukhruf. Surah Zukhruf banyak lagi di tempat lain. Kalau kita lihat dalam surah Yasin juga ada ceritanya. Dalam surah Yasin juga ada ceritanya. Ada. Dalam suratul Mulk ada. Subhanallah. Ayo kita lihat surah Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 440. Ayat 11. Kalau boleh ayat 12 juga. Kita lihat ayat 11. Atau lihat ayat 10 juga. Wasawa'un alaihim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasawa'un alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innama tunziru man ittaba'a dzikra wa khasyiyar rahmana bil ghaib wa khasyiyar rahmana bil ghaib wa khasyiyar rahmana bil ghaib fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Allahumma ja'alna minhum. Ini ayat yang bisa kita kena minta. Yang tak bisa kita akan minta perlindungan. Itu etika membaca Quran, kaedah membaca Quran, bukan baca saja. Ayat yang bisa ini ayat yang bisa. Ayat 11 bisa. Ayat 11 tidak bisa. Ceritanya tidak baik. Ayat 11 ayat cerita yang baik. Jadi kalau cerita yang baik macam mana? Ya Allah, saya mau ini. Tolong saya ya Allah. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ja'alna minhum. Baik. Ayat 10 cerita orang yang bermasalah. Sawa'un alaihim, sama saja ke atas mereka, diberi tazkirah, tidak diberi, takkan mau meyakininya. Ini masalah ya. Jadi kita minta apa? Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah, ataupun Allahumma afina wa'fu anna. Yang baca antara dua sujud itu Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Ambil dua yang terakhir, Allahumma afini wa'fu anni. Kalau untuk sendiri, kalau untuk ramai, Allahumma afina wa'fu anna. Ya Allah, lindungilah kami, maafkanlah kami, jagalah kami, itu artinya. Coba kita baca ayat 10, kemudian kita berdoa, Allahumma afini wa'fu anni. Wa sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Allahumma afini wa'fu anni. Sama saja ke atas mereka, diberi inzar, diberi peringatan, diberi tazkirah atau tidak, la yu'minun. Mereka tidak akan mengimaninya. Baik. Ayat 11 ini opposite-nya. Ini opposite. Cerita orang yang baik. Nanti kita akan berdoa, Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, kami mau seperti ini.
Innama tunziru man ittaba'a dzikra wa khasyiyar rahmana bil ghaib wa khasyiyar rahmana bil ghaib. Ayat yang di highlight disunatkan diulang-ulang 3 kali, 5 kali, 10 kali. Ini kaedah lagi, ini kaedah tersendiri. Ayat yang menyentuh, menggugah perasaan disuruh diulang-ulang sehingga terasa dalam hati kesannya, sehingga hati tersentuh, hati terbangun dari ketidurannya. Innama tunziru man ittaba'a dzikra wa khasyiyar rahmana bil ghaib wa khasyiyar rahmana bil ghaib wa khasyiyar rahmana bil ghaib fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna minhum. Innama tunziru, yang mau diberi inzar, warning dan peringatan siapa? Manittaba'a dzikra, orang yang mau mengikuti ajaran Al-Quran, mencintai Al-Quran. Wa khasyiyar rahman, dia takut kepada Rahman. Sama juga dengan ayat tadi ya, khasyya yakhsha, takut. Wa khasyiyar rahman, mereka takut kepada Ar-Rahman, takut kepada Allah. Bil ghaib, padahal Allah tidak nampak di matanya, tapi hatinya melihat. Mata kepala tak melihat, tapi hati senantiasa melihat. Nampak Allah, pagi nampak, malam nampak, siang nampak, petang nampak. Subhanallah. Nanti boleh kita lihat ayat-ayat yang sepatutnya kita mengingat Allah. Banyak ayatnya. Mereka wa khasyir rahman, takut kepada Rahman. Bil ghaib, yang tidak dilihat mata kepalanya, tapi nampak di hatinya. Hatinya melihat Allah. Yang susah apa? Hati tak melihat. Hati tak melihat. Bila dihajat melihat Allah, tidak mau. Ini susah lagi. Apa result-nya? Apa result orang yang takut kepada Allah? Ini result. Fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Mereka akan mendapat maghfirah. Allah akan ampun dosanya. Orang yang ada rasa takut kepada Allah, automatically dapat keampunan. Tak payah minta. Tingkatkan saja rasa takut kepada Allah. Tak diminta keampunan pun Allah akan kasih secara gratis, otomatik. Lepas itu apa lagi? Ajrin karim, jannah. Jannah. Subhanallah. Subhanallah. Apa yang penting, kuncinya apa? Mau mendengar tazkirah, kemudian setiap kali dia mendengar tazkirah dia merasa takut kepada Allah, ada kerungsingan, ada rasa takut, ada juga cinta ya. Dia mesti itu. Bila orang takut kepada Allah, dia kena cinta. Dia kembarnya tuh. Kalau orang tak takut, dia tak cinta. Orang yang takut, dia akan cinta. Cinta masjid, cinta Quran, cinta ulama, cinta salihin, cinta jamaah. Kalau dia tak takut, macam mana dia nak cinta? Dulu kan pernah hamba cerita, ini kisah benar ya, seorang sahabat dari Mesir mengajar di Brunei, mungkin sudah lebih 25 tahun dia mengajar di sini, dia masih ada di sekolah Arab Katok sana. Ini cerita mungkin tahun sebelum 2000. Masa itu dia mengajar di Batu Satu. Kan pernah cerita dulu, anaknya masih kecil, mungkin di bawah 6 tahun, terjumpa ular di bilik air. Anak ini tak pernah tengok ular. Dia suka tengok ular, karena dia tak pernah tengok.
cantik nampaknya. Ya. Dipikir, kalau bahasa Arabnya dud, ulat. Ya, ulat. Sukalah saya nak main-main dengan ni, katanya. Mana nak? Itu ya. Nah itu bukan ulat. Bukan benda yang boleh kau pegang nak main-main. Itu ular. Itu berbahaya. Lalu bapaknya bunuh ular tu. Anak tak takut. Kenapa? Dia tak kenal. Orang yang tak takut, kenapa tak takut? Tak kenal. Kalau dia tak takut nih, berarti dia tak kenal nih. Ini karena ditakuti. Kalau terlihat benda yang tak baik. Kenapa? Bila terlihat benda yang tak baik, imannya akan down. Pahala ibadahnya langis. Menghilangkan ibadat. Tengoklah apa yang dia lihat. Ada yang dia lihat tu habis seumur hidup pun ada. Di sini ada benda yang bila dia lihat hilang ibadatnya terus. Lihat lagi, hilang lagi. Kenapa dia lihat? Dia tak faham ni apa. Malah dia sukai lagi pasal dia tak ada ma'rifah. Orang yang ada ma'rifah, tahu dia benda ni, dia akan takut. Oh ini, hati-hati. Jadi di sini cakap wa khasyar rahman, orang itu takut kepada ar-rahman bil ghaib. Kenapa dia takut kepada Allah? Karena dia ada ma'rifah. Dia kenal Allah. Allah tu mesti ditakuti. Allah tu mesti dicintai. Allah tu mesti didekati. Kalau takut kepada binatang berbisa yang berbahaya, dibunuh dan dijauhi. Kalau takut kepada Allah, didekati. Bezanya ya, takut kepada harimau, takut kepada COVID-19, dijauhi punca-puncanya. Didekati Allah supaya kita dipelihara Allah. Jangan takut kepada COVID, tapi tidak mendekati Allah. Berarti tidak paham. Orang yang takut pada COVID-19 dia akan mendekati Allah supaya Allah pelihara dia. Andai kata dia terkena juga, manalah tahu ya, Allah akan jamin dia mati syahid. Rekodnya sudah baik pada sisi Allah, Allah akan lupakan dosanya. Fabashshirhu bimaghfiratin. Dia akan mendapat maghfirah, malah wa ajrin karim, mendapat jannah. Ini buah khasyah. Dari mana datangnya khasyah? Takut dari ma'rifah. Maka ulama mengatakan termasuk dalam karya Imam Ghazali juga ya, dalam Bidayatul Hidayah juga, awaluddin ma'rifatullah. Kunci agama ini. Nah, start beragama ini mendalami ma'rifatullah. Nah, message ini sama juga dengan surah Al-Muluk. Jemaah yang rajin baca suratul Muluk, tolong perhatikan bila baca suratul Muluk, sama juga di sana ya. Ayatnya juga di bawah sekali. Tengok ayat di bawah sekali, ayat 12. Tadi dalam surah Yasin ayat 11. Nomornya pun cantik. Yasin ayat 11, suratul Muluk ayat 12. Di bawah halaman 562, halaman 562. Patutnya dibaca ya. Surah Yasin dibaca hari Jumaat, surah Kahfi dibaca, surah Muluk dibaca, yang lain juga dibaca. Lihat ayat 12, halaman 562. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innalladzina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Innalladzina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Innalladzina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Dalam surah Yasin, maghfiratun wa ajrun karim. Di sini
Dalam surah Yasin maghfiratin wa ajrin karim. Di sini maghfiratun wa ajrun kabir. Di sini lebih pendek ayatnya, sebaris saja. Dalam surah Yasin sebaris lebih sedikit ya. Innal ladzina yakhshawna rabbahum. Orang itu kalau dia takut kepada Allah karena ada makrifahnya, dia takut bil ghaib. Allah itu tak nampak di matanya tapi nampak di hatinya. 24 jam tak? 24 jam hatinya tidak lupa mengingati Allah. Lahum maghfirah. Rizalnya apa? Ini rizal lagi ya. Orang itu akan diberi maghfirah. Allah akan ampun dosanya. Selepas itu apa lagi? Wa ajrun kabir, jannah. Jannah itu dalam Quran dikatakan ajrun kabir, dikatakan juga ajrin karim, ganjaran yang mulia ataupun ganjaran yang besar. Subhanallah, subhanallah. Jadi apa patutnya bila kita baca suratul muluk ini? Allahumma ja'alni minhum. Jangan lupa ya, bila dibaca ayat seperti ini boleh dibaca 10 kali, 20 kali. Setiap kali kita baca kita doa, setiap kali baca doa, setiap kali baca minta. Begitu kaedah membaca Al-Quran yang diajar oleh generasi awal, yang diamalkan oleh sahabat, tabi'in dan tabi'in. Memahaminya, membacanya dan berdoa. Dibaca berulang kali, doa. Coba kita baca surah Al-Muluk ini ayat 12. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ja'alna minhum. Ataupun di sini penekanannya yakhshawna rabbahum, khasyah. Sini penekanannya tentang khasyah. Orang-orang yang takut kepada Allah. Khasyah itu takut bil ghaib, padahal matanya tidak melihat tapi dia takut 24 jam kepada Allah. Jadi apa tajuknya? Tajuknya takut, tajuk khasyah. Karena tajuknya tajuk khasyah, kita boleh Allahumma ja'alni min man yakhshawnak. Ya Allah, jadikanlah aku di antara orang yang takut kepadamu. Ataupun Allahumma rzuqni khasyatak. Ya Allah, limpahkanlah kepadaku rasa takut terhadapmu. Banyak boleh Pak. Allahumma ja'alni minhum. Paling kurang, kalau tak ingat, amantu billah. Paling kurang, saya beriman kepadamu ya Allah. Paling kurang. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Amantu billah. Saya beriman kepadamu ya Allah. Saya meyakinimu. Ini di antara kaidah berinteraksi dengan kalamullah. Kita kena baca, kita coba mengulang-ulangnya, berdoa dan meresapi maknanya sehingga kalamullah itu bertempat di hati. Rasulullah SAW sendiri mengamalkan kaidah ini, membaca ayat berulang kali. Pernah baginda membaca satu ayat saja di malam hari diulang-ulang. Subhanallah, satu ayat saja dibacanya. Ayat itu apa? Ayat berkenaan dengan umatnya. Baginda mendoakan umat dalam salat. Surah Al-Maidah ayat 118. Surah Al-Maidah sebelum surah Al-An'am, penghujung surah ya, di halaman terakhir, halaman 127 ayat 118. Ayat yang dibaca oleh baginda berulang kali di malam hari untuk mendoakan umat, bukan dirinya, umatnya. Arti apa? Ada kaidah dalam Islam, bila kita ada sentuhan terhadap ayat itu, kita kena baca. Kita lihat ayat 118 halaman 127, boleh dibaca ya.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. In tu'adzibuhum fa innahum ibaduk. In tu'adzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ini ayat memohonkan keampunan untuk umat. Rasulullah beristighfar untuk umat, tapi istighfarnya indirect. Kita dengan Nabi apa? Bersalawat. Rasulullah mendoakan umatnya, mengadu kepada Allah. Rasulullah curhat dengan Allah, mencurahkan kecintaannya, rasa cintanya, rasa keprihatinannya terhadap umat. In tu'adzibuhum fa innahum ibaduk. Kalau engkau azab umatku itu, pasal banyak yang baulah, banyak yang tak betul. Fa innahum ibaduk. Mereka ya Allah bukannya orang lain rasulnya, hambamu juga. Memang umatku, tapi hambamu. Tengok bahasanya tuh. In tu'adzibuhum fa innahum ibaduk. Kalau engkau azab umatku itu, mereka bukan orang lain juga, hambamu ya Allah. Wa in taghfir lahum. Kalau engkau maafkan, engkau melimpahkan keampunan kepada mereka, wa innaka antal azizul hakim. Engkau Tuhan yang maha gagah lagi maha bijaksana. Artinya, ampunlah dosa umat itu ya Allah. Ampunlah dosa umatku itu. Mereka bukan orang lain juga, mereka hambamu juga ya Allah. Dan engkau maha gagah lagi maha bijaksana. Engkau boleh berbuat segala-galanya ya Allah. Ini dibaca oleh Nabi Muhammad untuk mendoakan umatnya. Dalam cerita itu katanya satu malam, satu ayat. Kita boleh aplikasikan ayat tadi, ayat surah Al-Mulk untuk diri kita. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Baca dalam solat 10 kali ke 20 kali ke rakaat pertama, rakaat kedua. Boleh campur juga dengan ayat lain ya. Baca dengan suratul Ikhlas ke apa. Subhanallah. Inilah salah satu kaidah berinteraksi dengan kalamullah yang diseru dalam surah Sajadah tadi ya. Dalam surah Sajadah tadi apa? Orang yang diberi tazkirah, kalau dia tidak mau, Allah akan menyiksanya. Jadi kita perlu kepada tazkirah. Kita perlu kepada tazkirah. Kebetulan kertas yang mau diagihkan tuh tak terbawa. Jadi kita fokus ini sajalah dulu ya. Kita tengok balik surah apa tadi? Surah Sajadah. Wa man azlamu mimman dzukira bi ayati rabbih. Orang yang paling zalim, orang yang paling jahat bila diberi tazkirah apa? Thumma a'rada anha. Kemudian dia tak mau. A'rada itu lari, sasak tiap. Patutnya diberi tazkirah, kita selesa, karena duduk dalam majelis tazkirah itu majelis keampunan. Ini majelis taman surga, ini majelis malaikat. Malaikat mencatat kedatangan, malaikat mencatat kehadiran. Kemudian selesai majelis nanti senarai kedatangan dilaporkan kepada Allah. Sebaik saja selesai majelis, laporan kehadiran disampaikan kepada Allah. Kemudian terjadilah tanya jawab. Terjadilah tanya jawab antara Allah dengan malaikat yang meliput majelis tadi. Ada kira-kira 4 pertanyaan yang ditanya. Padahal Allah itu lebih tahu ya. Kenapa ditanya lagi? Supaya kita lebih mencintai majelis. Pertanyaan pertama apa? Apa yang mereka baca, apa yang mereka sebut. Nah, kalau kita baca Quran, malaikat akan melaporkan mereka baca Quranmu ya Allah. Tapi dalam hadis katanya mereka bertasbih, mereka bertahmid, mereka bertamjid.
Mereka berzikir kepadamu ya Allah. Allah tanya lagi, pernahkah mereka melihat zatku? Hal ra'auni, pernahkah melihat zatku, kata Allah. Allah menanya malaikatnya, ya Allah, mereka belum pernah melihat zatmu. Peluang melihat zatmu kan di surga nanti, bukan di sini. Allah tanya, macam mana kalau mereka pernah melihat zatku? Allah tanya macam itu. Malaikat jawab, kalau mereka diberi peluang melihat zatmu ya Allah, mereka akan lebih rajin berzikir, bertazkirah, berhimpun untuk mencari ridhamu. Pertanyaan nomor 2, mereka mau apa sebenarnya? Ya Allah, mereka mau jannahmu ya Allah. Mereka semua perindu jannah. Hari-hari teringat jannah. Ditanya Allah lagi, sudahkah mereka melihat jannah? Belum lagi ya Allah. Bayangkan kalau mereka sudah nampak jannah, macam mana? Mereka akan lebih bertungkus lumus lagi ya Allah, berzikir, bertazkirah. Ditanya lagi, apa yang mereka takuti sebenarnya? Ya Allah, mereka risau, takut kepada an-nar. Takut kepada an-nar. Allah tanya lagi, sudahkah mereka melihat an-nar? Belum lagi ya Allah. Bayangkan kalau mereka sudah terlihat an-nar, macam mana? Mereka akan lebih tekun, lebih rajin, kata malaikat. Lalu Allah mengisytiharkan, kamulah saksiku, dosa mereka sudah ampun. Itu tadi. Fabashshirhu bimaghfirah. Fabashshirhu bimaghfirah. Mereka mendapat maghfirah wa ajrin karim wa ajrin kabir. Kemudian dalam hadis itu belum habis lagi, ya Allah, ada tadi jemaah itu katanya dia bukan duduk dari awal sampai akhir. Dia sekejap saja kemudian dia beredar. Macam mana statusnya? Ditanya malaikat macam itu. Malaikat ini teliti. Ada jemaah tu bukan sengaja nak pergi dengan tazkirah. Mungkin ada jemaah dia nak jumpa, minta kunci, minta apa. Sekejap saja ada di situ. Itu macam mana statusnya, kata malaikat? Kata Allah, orang itu pun diberi keampunan. Subhanallah. Apalagi kalau orang itu mengikuti dengan hatinya yang cinta surga, dengan hati yang cinta Allah, dengan hati cinta masjid, dengan hati cinta Quran. Nah, itulah orang yang dikehendaki ya. Dikehendaki pada sisi Allah, orang yang takutkan an-nar, yang takutkan azab, takutkan maksiat. Dalam hati ini karena ada sifat khasyah tadi ya. Allah maqsim lana min khasyatika ma tahulu bihi wa bainana wa baina ma'asik, atau baina maksiatik. Ya Allah, agihkanlah kepada kami, limpahkanlah kepada kami rasa takut kepadamu yang dapat membendung kami daripada kemaksiatan. Sebagai penutup, kita baca doa dalam surah Al-A'raf. Patutnya dibaca tiap hari ini ya. Doa pada basicnya doa Siti Adam dan doa Nabi Adam alaihissalam dan Siti Hawa, halaman 23. Istighfar yang dipilih Allah untuk diajar kepada Nabi Adam. Istighfar ini Allah yang mengajar kepada Nabi Adam. Lalu Nabi Adam dan Siti Hawa beristighfar, Allah menerima taubatnya. Halaman 153 ayat 23 ya. Halaman 153 ayat 23, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Niatkan untuk diri, niatkan untuk pasangan hidup, niatkan untuk ahli keluarga, niatkan untuk mak bapak, datuk nenek, niatkan untuk saudara, untuk sahabat, untuk masyarakat, untuk umat juga. Kita baca ya 3 kali. Rabbana, kita start daripada qala saja. Qala Rabbana zalamna anfusana. Rabbana zalamna anfusana. Bila baca sendiri boleh diulang-ulang. Ya Allah, zalamna anfusana, kami ini jahat ya Allah. Banyak dosa kami selama ini ya Allah. Selama ini kami lengah dan lalai.
Berapa lama kami tak nampak jalan ke rumahmu ya Allah, tapi kami belum terlambat ya Allah. Rabbana zalamna anfusana. Ingat tuh, berapa tahun dia tak nampak jalan ke masjid, dia kena ingat. Itu maksud zalamna anfusana tuh. Berapa tahun dia tak mau pegang Quran, berapa tahun matanya tak boleh tengok Quran, boleh tengok skrin, tidak penat. Itu zalamna anfusana. Oke, Rabbana zalamna anfusana, Rabbana zalamna anfusana, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa illam taghfir lana wa tarhamna wa illam taghfir lana wa tarhamna wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ada jemaah yang coba menghitung hurufnya, katanya Rabbana zalamna ini hurufnya 50. Bayangkan ya, kalau kita tahukan dengan hadis Rasulullah yang mengatakan bila orang baca Quran satu huruf nilainya 10. Jadi satu kali baca ini 50 kali 10 500. 500 nilainya. Padahal pendek. Kita baca lagi. Rabbana zalamna. Niatkan berdoa secara berjamaah ya. Membaca ini bukan baca saja, berdoa secara berjamaah, meminta kepada Allah di rumah Allah, di taman surga, di majelis malaikat. Nanti bila orang itu baca sendiri, oh sudah ada rekodnya, mereka tadi baca dengan jamaah ini. Haji Fulan bin Fulan, mereka sudah pernah baca di Masjid Lambak Brakas dalam majelis taman surga. Rekod sudah ada sama malaikat. Lalu malaikat, wah senang diproses doanya ini. Mudah-mudahan begitu ya. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kami ini menzalimi diri kami sendiri. Orang itu kena mengakun, Pak. Yang dia itu tak betul. Selama ini kami tak betul ya Allah. Ini baru Engkau bimbing kami ke jalan keridhaan-Mu. Zalamna, selama ini kami zalim ya Allah. Anfusana, menzalimi diri sendiri. Wa illam taghfir lana, kalau Engkau sekiranya Engkau tidak memberi kami keampunan, maghfirah, wa tarhamna, sekiranya Engkau tidak melimpahkan rahmat-Mu, lanakunanna minal khasirin, rugilah kami ini ya Allah. Orang itu akan rugi kalau tidak dapat maghfirah, kalau tidak dapat rahmah. Tapi kalau sudah diberi maghfirah, sudah diberi rahmah, fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim, dan ajrun kabir ya. Kita baca lagi. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mudah-mudahan bertempat di hati ya. Mudah-mudahan ada sentuhan sedikit demi sedikit. Mudah-mudahan kita terpilih di sisi Allah orang yang mendapat maghfirah dan ajrun kabir dan ajrun karim. Mudah-mudahan ya, amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina وأرضنا وارضعنا يا كريم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم
إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما اللهم ارزقنا الفردوس الأعلى اللهم ارزقنا الفردوس الأعلى اللهم ارزقنا الفردوس الأعلى اللهم ادخلنا الجنة اللهم ادخلنا الجنة اللهم ادخلنا الجنة مع الأبرار مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين آمين وببركة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين تقبل الله منا منكم